Nodeems sech eis Matschüler da méi oder manner gutt geschloen hunn, hu mir awer och dovunner profitéiert, iech dëse flotten Escher Club méi genau virzestellen. Fir mech déi ganz Koordinatioun zwëschent dem Kapp an dem Kierper. Et geet net duer wanns de Konditioun top bass. E Schachspill op héijem Niveau, du muss iwwerleeën. Du muss mental immens staark sinn. Probéieren een aner eranzeleeën. Eng gutt Koordinatioun hunn. Physesch top sinn. Déi Kombinatioun vun deene verschidde Saachen, dat ass eppes wat mech ëmmer faszinéiert huet un där Sportaart. Ganz komplett de Sport ass dat wat mer am meeschte Spaass mécht um Fechten. Den Escrime Sud ass aus der Fusioun vun 3 Cluben entstanen an ass haut dee gréisste Club am Land. Den Déifferdenger Club, de Schëfflenger Club an de Fola Escrime, dat waren 3 kleng Clibb, déi just nach vegetéiert hunn. A mir haten eis zwar am Ufank vill Illusioune gemaach, wat d'Zuele vun de Fechter ubelaangt huet an d'Aarbechten och am Comité. Dat heescht, d'Fusioun selwer war duerno, mir hu ganz kleng ugefaangen, wierklech ganz kleng, mat 5 Memberen an dat ass ganz lues biergop gaangen. Mee ech mengen, wann een haut d'Resultat kuckt, wou mer elo stinn, ech mengen, dat war déi eenzeg richteg Decisioun. Dobäi muss een och nach soen, datt am Minett ee Fechtclub vëllegen duergeet. Et brauch een nëmmen eng Kéier kuerz dem Fechten nozekucken, fir ze gesinn, datt et eng spektakulär Sportaart ass. Mee trotzdeem schéinen d'Leit hei am Land de Wee an d'Sportshalen net ze fannen. Fechten ass och eng spektakulär, eng cool Sportaart. De Problem ass just, datt een, fir dat eriwwer ze bréngen op der Tëlee zum Beispill, muss een e gudde Kommentator hunn an et muss een de richtegen Dekor hunn. Wann dat net ginn ass, dann ass et wierklech ganz schwéier fir fir d'Massen ze beweegen. Dann ass natierlech och e Problem vun de Medien. Ech mengen, zu Lëtzebuerg fir Televisioun ze kréien op e ganz groussen Tournoi ass et schwéier, net ze schwätze vun engem klenge Regionaltournoi. Dat ass ëmmer e Problem. Wat zu enger gréisserer Popularitéit kinnt bäidroen, ass de Fait, dass am Escher Club d'Liz Fautsch an de Flavio Giannotte zwee Sportler sinn, déi eng Chance op eng Participatioun bei der nächster Olympiad hunn. De Flavio huet eng Chance, dat ass richteg, eng kleng Chance, well wann een säi Klassement kuckt op der Weltranglëscht, iwwer d'Weltranglëscht selwer kann en net qualifizéiert ginn. Déi eenzeg Chance, déi en huet, ass, datt en de Qualifikatiounstournoi vun der Zon gewënnt. Dat heescht, dat sinn natierlech och nach anerer Fechter, déi do sinn, déi net qualifizéiert ginn si ginn fir d'Olympiad, déi dat selwecht probéieren. An an deem Sënn huet en eng Chance, dat ass richteg, awer eng ganz kleng. Wat d'Liz ubelaangt, do kann ee soen, vue datt d'Liz de Moment Nummer 33 op der Weltranglëscht ass, a wann hatt elo nach e puer gutt Resultater giff maachen, hätt hatt eng kleng Chance fir iwwer d'Weltranglëscht direkt sech ze qualifizéieren. An dann, wann dat net giff klappen, ass et dat selwecht wéi beim Flavio, dat heescht hatt misst dann och deen Tournoi, dee Qualifikatiounstournoi fir d'Europazon zu Madrid gewannen. Um Training hu mer dervu profitéiert, fir vum Liz a vum Flavio gewuer ze ginn, wéi si iwwerhaapt zum Fechte komm sinn. Wéi ech op Septième komm sinn, gouf et am Fieldgen eng Sportsektioun an du sinn ech du mat menger Schwëster dohinner gaangen. Dat war dunn eemol an der Woch an et huet mech eigentlech direkt faszinéiert. Well ech mech gäre beweegt hunn an well ech et och den Duell einfach gäre hat, wann ech géint aner Leit direkt sou konfrontal géigeniwwer stoe konnt an fechte konnt, dat huet mer immens Spaass gemaach. Mäi Monni huet gefecht, meng Mamm, mäi Bop, e bëssen déi ganz Famill. Dat heescht effektiv war et e bëssen eng Familljesaach. Mee et ass net dee Sport, mat deem ech ugefaangen hunn. Wéi all klengt Kand hunn ech mam Fussball ugefaangen, e bësse Basket gespillt, vill Liichtathletik gemaach, ech si geridden, schwamme gaangen, ech hu e bësse vun allem ausprobéiert. Mee Fechte war sou den éischte Sport, wou ech am Fong mech richteg dra verléift hunn. D'Resultater waren natierlech och vum Ufank un do. Als klengt Kand ass dat da vill motivant fir weider ze maachen. Dann elo kënnt näischt aneres méi a Fro. Du has jo am Escher Club ugefaangen an trainéiers elo ënner professioneller Konditiounen zu Heidenheim. Wéi ass et dozou komm? Ech war zu Wien op der Uni an a mengem leschte Joer am Master hunn ech geduecht, ech wéilt et eigentlech gären probéieren international besser mathalen ze kënnen an ech wéilt wierklech gär Profi ginn. An du war de Choix eben an d'Arméi ze goen an d'Arméi huet gesot, mir ginn der d'Méiglechkeet Profisport ze maachen, mee da muss de der e Stützpunkt sichen, wou s de kanns sérieux trainéieren. An well den däitsche Kader trainéiert zu Heidenheim an du war ech eng Kéier dohinner kucken an ech sinn immens gutt do empfaange ginn an du sinn ech eben dohinner gaangen. Zu Esch gouf de Flavio Gianotti scho mam Präis vum beschten Escher Sportler ausgezeechent. An esouwuel heen, wéi och d'Liz ware fir de Sportler vum Joer nominéiert. Dat eleng geet him awer nach net duer. Grouss Saachen erreecht? Ech mengen nach net. Ech hoffen, ech si réischt am Ufank vu menge grousse Resultater, déi ech erreechen. National Unerkennung ass natierlech wichteg, mee ech viséiere e bësse méi déi international am Moment. Ech mengen, et ass nach Potenzial a vill Sputt no uewen. Natierlech mécht et ëmmer frou, Sportler vum Joer ze sinn zu Esch. Och d'Nominatioun vu Sportler vum Joer, mee bon, ech hoffen, datt ech deen iergendwann gewonnen. Ech sinn de Moment dat 33 vun der Welt, de Flavio ass ëm déi 80 vun der Welt. Also ech menge mir zwee schaffen et scho Lëtzebuerg immens héich um internationalen Niveau ze representéieren. Mir ginn allen zwee vill dofir, also vill Training, vill Zäit déi do drop geet. Mee ech menge mir wëllen, mir hunn allen zwee ganz kloer Zil, dat sinn d'Olympesch Spiller. A wann een do mat wëll, da muss ee wierklech ganz uewe mat derbäi gehéieren an dann trainéiert een och dofir. Ech hoffen op alle Fall, dass ech am Fechte weidermaache kann. Berufflech sinn ech jo elo am gaange mäi Master ze maachen, fir Sportsproff ze ginn. Ob ech elo do weider dra schaffen oder net, dat weess ech nach net. Musse mer duerno kucken, wou d'Liewe mech hibréngt. Dat Wichtegst fir mech ass elo mol am Moment d'Olympiad an esou gutt wéi méiglech ze trainéieren, fir meng kuerzfristeg Ziler elo mol ze erreechen, dat heescht eng gutt Europameeschterschaft, eng gutt Olympiad an an déi Joren déi kommen wierklech an deene Beschte vun der Welt ze sinn am Fechten. Den Escrime Sud ass natierlech houfreg dodrobber, zwee esou Spëtzesportler an hirem Veräin ze hunn. D'Viviana Kliboch hänkt vill dervun of, wéi et mam Nowuess ausgesäit. Fir eng Spëtzt ze kréien, eng Elite, muss een natierlech eng grouss Basis hunn. An ech mengen, do ass et bei eis als Randsportaart, kann ee bal soen, esou, datt mer ëmmer kleng Lächer hunn. An dat hu mer de Moment zum Beispill bei de Cadeten, bei de Minimen hu mer e ganze Koup Leit, déi nokommen. Mir brauchen einfach nach méi Memberen, fir, wéi gesot, vun enger grousser Basis auszegoen, fir eng Elite ze kréien. Mir hunn eng Persoun, déi wierklech ganz staark elo ass, schonn op internationalem Niveau, dat ass d'Anna Zens. An ech sinn iwwerzeegt, datt d'Anna dat nächst Liz gëtt. Am Escrime Sud kann ee schonn ab 4 Joer ufänke mat fechten. Mär waren op den Training vun de 7 bis 10 Järeger kucken. Mär gefalen d'Spiller um Fechten an ech fannen et cool, dass mer mat Schwerter kënne kämpfen. Flott Spiller maachen a mär kënnen och mat de Schwerter kämpfen. Ech fannen et och cool dass mat de Schwerter kämpfen an an d'Positioune fannen ech och extra. On se salue au début pour dire bonjour et bonne chance et à la fin pour dire t'as bien joué. Jo, ech maache schonn, soe mer, 5 Joer Fechten, well ech hunn Schwäertkämpf gär. Wat ee maache muss, wat och schonn e bësse méi schwéier ass fir déi Leit, déi eréischt een Dag do sinn, fir an d'Knéien ze goen, dat deet dann e bëssen an de, dat deet dann e bëssen an de Knéie wéi an dat fannen ech e bësse méi komplizéiert. Et muss een emol den En garde, dat ass ganz wichteg, muss ee kënnen. Muss ee fond an jo muss ee sou Positioune léieren an kann ee sech awer och gutt wéi doen do. Bei deene Klengen besteet den Training natierlech net nëmmen aus Fechten. Mär maachen och esou Spiller, mär kréien e Ball an da musse mer ronderëm lafen a probéieren deem anere sou an de Reef ze geheien, net ze geheien, ze leeën. Mee mär däer, wa mer op Knéie gi verléiere mer e Punkt. Also iwwert d'Saachen heiansdo sprangen, duerch Reefer klammen, Spiller maachen wou een muss schnell si mat de Bäll. Déi Salle d'armes an där trainéiert gëtt ass relativ nei an huet 10 Pisten. Dat ass net selbstverständlech. Mir sinn natierlech immens frou, datt mer esou e Sall kritt hu wéi dat heien. Ech mengen, dat ass e Sall, dee sengesgläiches sicht an der Groussregioun. Well ech menge fir e gudde Fechter auszebilden, brauch een dräi Saachen. Dat ass e gudde Maître d'armes, et brauch een e Fechtsall an et brauch ee staark Fechter. Wann ee kuckt hei, dee Sall ass formidabel. Mir hunn alles vu Material, wat mer brauchen. Mir hunn zwee super Maîtres d'armes. Also ech mengen, datt et fir d'Zukunft ganz gutt ausgesäit. Alors moi je ne préfère pas de tranche d'âge. Pour moi tout le monde est identique. J'aime entraîner les baby escrime, c'est-à-dire 4-5 ans, jusqu'aux adultes loisirs. Moi au départ je suis surtout haut niveau, mais j'aime toutes les catégories d'âge. Mon ami euh, et entraîneur euh, Nelson Loyola, il est exactement comme moi, on est tous les deux sur la même longueur d'onde. Voilà. Awer och de Maître Pisier weess ganz genau, firwat hien ugefaangen huet mat fechten. J'ai regardé Zorro à la télévision, c'est ce qui m'a donné euh, l'envie de faire de l'escrime. Je me suis engagé dans l'armée pour faire de l'escrime et je suis arrivé en 1985 à Luxembourg. J'ai fait un premier séjour de six ans comme entraîneur fédéral. Je suis reparti en Lorraine pendant 15 ans et je suis revenu en 2006 ici là. à Escrime Sud. Comment le Luxembourg se positionne-t-il euh, par rapport à la concurrence internationale Alors euh, jusqu'à il y a 10 ans, c'était pas terrible terrible, mais maintenant on a deux, deux athlètes de haut niveau qui sont Lise Fauch et Flavio Gianotte qui sont dans les meilleurs mondiaux et qui ont déjà battu les, les meilleurs mondiaux. Flavio a déjà battu numéro 1 mondial, il a déjà battu le champion olympique. Lise Fauch a fait septième au championnat du monde. On a même volé une touche, elle aurait pu faire une médaille, on ne connaît toujours pas la couleur. Le Luxembourg se positionne très très bien maintenant. Wat genau ass dann e Maître d'armes? Un maître d'armes, c'est déjà quelqu'un qui pratique un métier avec passion. Euh, il faut pas compter ses heures. Le samedi et le dimanche, on est souvent absent. C'est très dur pour la famille, mais c'est une passion, c'est comme ça et c'est on aime l'adrénaline, on aime les compétitions et voilà, c'est notre vie, si on n'a plus l'escrime, on meurt. C'est pour ça que je n'arrêterai jamais l'escrime, je suis obligé de continuer jusqu'à ma mort. voilà. Mir hu jo elo mol d'Fechte gesinn an do gesi mer zwee Fechter, déi sëtzen. Komm mir ginn se mol froe firwat se do sëtzen. Entschëlleg Lynn. Moien, ech hunn eng Fro. Firwat sëtzt där zwee hei? Bass du ze midd fir normal ze fechten oder wat maacht der hei? Nee, dat ass Rollstullfechten. Dat heescht, et gëtt och Fechten am Sëtzen. Fir all déi, déi net kënnen am Stoe fechten, wéinst enger Behënnerung un de Been oder well se eng Verletzung hunn um Been, um Fouss. Dat heescht, da kann een trotzdeem trainéieren, fir fir d'Spëtzt, fir d'Prezisioun, fir dat ze schaffen. Wéi ass dat dann, wann däi Géigner méi grouss ass an du méi kleng? Hues dann do net en Nodeel oder Virdeel par rapport zu him? Ma den Ofstand gëtt esou agestallt, datt deen, deen e klengen Aarm huet, deen däerf wielen. Dat heescht esou, ech kommen hei widdert säin Ielbou, hien ass méi grouss, Dat heescht, hien ass wuel méi no bäi, mee ech hunn awer, den Ofstand ass awer, also ech däerf wielen, ob ech wëll mäin Ofstand, säin Ofstand hunn an da muss ech eeben mat der Technik, mat der Taktik probéieren trotzdem ze gewannen. Prêt, allez. Halt, 4 gläich. Am Fechte gëtt et keng, muss de keng zwee Treffer Ënnerscheed hunn. Dat heescht, den éischte bei 5 gewënnt. Dat heescht, deen nächsten, deen elo den Treffer setzt, deen huet hei de Match gewonnen. En garde. Prêt, allez. Halt, 5, 4, Victoire gauche. Voilà, elo hutt der eng kleng Impressioun gesinn, wéi et am Rollstullfechten ass. Wie probéiere wëll, dee sidd ëmmer wëllkomm. Net nëmmen als Fechter, mee och als Journalist huet de Flavio eng gutt Figur ofginn. Mär hoffen natierlech, dass esouwuel d'Liz wéi heen hir Dreem kënne realiséieren. Ech wënsche mer fir mech selwer natierlech Qualifikatioun fir d'Olympesch Spiller. Dat geet elo nach bis Abrëll. De Moment gesäit och nach dono aus, wéi wann een et kéint schaffen. An ech wënsche mer, datt vill kleng Kanner de Wee wéi ech zum Fechte fannen, well ech fannen, et ass eng immens cool Sportaart a mir kënnen nach roueg e bësse méi nach Capacitéiten, mir kënnen nach vill kleng Kanner ophuelen oder och Erwuessener. Also jiddweree kann mam Fechten ufänken. An ech denken nämlech, datt mer vläit nach net esou bekannt sinn, mee datt mer awer eng ganz interessant Sportaart sinn.